kaka jewe ndifuza iterambere ryawe kandi je nimba hari ikintu uzoshaka ko ndagufasha nshoboye nukuri uzumbwire je nzokigukorera ico nshoboye muga mu nzira nziza apana ku profit umuntu ngo murakundanye mu misi mike imaze kumurira utudorare twiwe kaka nyumviriza ijambo rya nyuma novuga je nta muntu ndajya amafaranga yiwe kandi ikindi naco fise umuntu dukunda narose n'ikingoranga arakinkubita nkamererwa neza kandi nanje bo mu rukundo ari ivyama nanje nkamuha mu rukundo ni gufashanya kubana neza antuka nta kintu kiryoshe nko kuba ufise aho uhagaze mwana nawe ukabumuhenda henda ubukobwa bakunzi banyishime je ndiko ndamuraba Starboy mu maso ndabona ibyo ari karambarira n'ububeye oya ukaba ufise abakobwa benshi uri kurahenda urazi igituma kugira abakobwa benshi urazi ico vyica swati kugira abakobwa benshi bizotuma akazi kawe utagakora neza sivyo kugira abakobwa benshi bizotuma no kuri stat je kuri stat ndashira ko umukunzi wi wanje uramushira si ivyo kumushira ko uramushira abantu bose ukimanza ukabroka no kuri profile ukakimanza ukabroka abantu bose ntibakubona no kuri profile ndamukubitako profile yiwawe twosanga uno musi ntariko muganza mushirako urumva uzomushirako Starboy mimi sasa tulicheka sana mimi sasa sitaki brag reka nakwereka kuri tambirishe ukweli uri mukuraga Mariam uri sishaka kuraba abo Mariam uri mukuraga franga ama kumukuraga franga Mariam Mariam simuwe kaka nichekea bro kaka Mariam nta franga kumukuria franga misha bihe babagupigana sitaki Mariam nta wenzi andika Mariam raye kutora umuntu yitwa Mariam nga muri telefone yanje andika Mariam bakunzi banyishimeze abani ba scroll babujumbura kaka je kuntu mbayeho nabwe je naho mfata ukuntu nta kimwe abafana ba inyishimeze reka nabwire ko ndabo acha gupiga amagoti kitugana acha nijipige amagoti je nanje barambujije bavuze ngo bafukamira Imana je na wabivuga wareka ivyo birakuraba kubera ko jewe nciye bugufi imbere y'abafana bangize ndemu ba Saudia munaona ule jamali bakuria franga huyo hapa mbiriza jewe nciye bugufi ku bakunzi ba inyishimeze Sali bakunzi ba Inyishu Media ndabaramukije mumeze fresh muri good so je meze neza nkuko mumbona musanzwe mumenyereye jewe ntare imbere ya kamera nyuma ya kamera hari umutipe araho yitwa Benisha ndazi murakunze kumwumva nkunze kumuvuga mu izina so rero no musi nenagiriwe amahirwe no guhura na wa mutipe wanyu musanzwe muzi ari wende Starboy ni mutipe musanzwe mumenyereye cyane ndazi visage yiwe musanzwe muyimenyereye Starboy ushobora kuramutsa abakunzi ba Inyishu Media Inyishu Media novuga yuko niho ma televiziyo nakurikanye kuva kera bagishira ko ama filme narayakurikirana ujya mutipe X-Ray umuntu wanje kandi wa hafi twabanye neza kandi n'ubundi baza ko tukibana neza abakunzi kwanza ba Inyishu Media reka ndabasabe ko kuko hari benshi badukurikirana kaka ugasanga ugiye kuraba muri statistique ugasanga baradukurikirana badakora subscribe reka nsabe bajya batarayikora bayikore please kugira ashobore kugushigikira cyangwa ashobore gushigikira ibikorwa vyawe kubera ko ari gusanga ufise nk'aba subscribe 200 ukabura views 200 cyangwa ugasanga nk'ubu ufise views 200 mu ugasanga ba subscribe 200 ntibashika so dushigikirane muri gwa rukundo na wa mutima kandi thank you so much for the first time muri Inyishu Media ndahari kandi ibiganiro byose nama nabikurikiranye cyane ni ryambere uciye ku rubuga rwa Inyishu Media Starboy wiyumva gute muri uno mwanya so I'm very happy nko nabivuze boss wa Inyishu Media X-Ray n'umuntu twabanye fresh so ndetse nk'igitangura kano kazi wanje muri Star TV aravyibuka ko twahura akambwira ati muze pambana avuga ati je nzopambana makashitse nibaza ko ntarashika no mu ndacakeneye ko mfata ukuboko yawe so murumvise vyinshi kuri umu type Starboy sanzwe yarasanzwe akurikirana Inyishu Media mukubitara musaza je singubitana yari gucagira umwici bijya byo gukubitana byaraheze gusa gucira mukubise bivanye no kuntu yarikara ntandiragira oya sikuvuga ntandira fisi kandi hari abantu bakunze kuvuga ngo umuntu ukubise ubundi ngo ntandira ufisi oya umukosoye oya sumbu ni kujanye ni nkebuzo uce waramukebuye ni nkebuzo muze wakazi guci baragukebuye nuzusubire kubera ari kuntu urumva nani urumva hari kuntu ushobora gukora ikiganiro n'umuntu ukamubaza question vraiment iyo question akaca oya apana kuvyimba akaca yica hirya nino kandi oya je numva menga randugirije agashavu mane ugatukosora ego rero aye kuri ngaha kuri micro mushobora kwibaza mbe kubera iki yahisemo kutuzanira no munsi Starboy ivyo kisho kibazo ndazi muragifisa ariko je kuba nazanye ngaha Starboy fisi ibintu nshaka ndamwibarize frame
mfise urusaku rw'abantu hirya nino bakunze kuvuga Starboy vraiment ujya muntu ari mu kumara amahera y'abadada babandi umudada ari hanze urumva wa mbere ukibajije sije mbaye wa mbere ariko nakuzanye ngaha kuri Inyishu Media kuko Inyishu Media ni televiziyo iri mu televiziyo zisanzwe zitorera ibibazo by'inyishu abantu bakaronka inyishu itomoye kugira bamenye Starboy nakageso kiwe Starboy bwo barubukene Starboy byo babimeze gute tukiraho nyene papa icambere je ndakenye nta mafaranga mfise kuko biranashika nkarara inzara nimubona ukuntu umeze canke umubiri kurara inzara ntibisigura yuko umubiri cyo hinduka canke ukonda so icambere je ndakenye ndumukene ica kabiri uwo vuga yuko namuri amafaranga nibaza yuko je ndashaka muri commentaire zibe nyinshi umuntu yono banarariye n'ikingorongoro aze kwandika muri commentaire ati Starboy yarandiye n'ikingorongoro so kuri je nibaza yuko nta kamaro ko kujya amafaranga abantu je ni buri ndafise abantu sometime ugasanga aramfashije so kuko hariho ka uburimo kavuga ati sinshobora gufashwa na kira muntu wese ndashobora gufashwa n'umuntu umwe like nkuko je nta muntu y'amafaranga kiretse ko abantu bamuhora uguhuza n'abantu nta mutima mubifise muza n'abantu bose ndashaka ineza ku bantu bose ndifuza yuko umuntu atera imbere ava yuko aprehama nanje nkatera imbere muga nawe yamanje gutera imbere nkuko nifuza ubu nyene ndashaka yuko woje imbere ya Star TV cyane nkazovuga ati je nzogera nkurikirana ntari mani je nta muntu nigera mfata nk'umwana muri no mwuga ahubwo je ndi umwana kwa journaliste bose bo mu Burundi je ndi umwana ndi umuntu muto mani uri grand frère mu kazi so umviriza Starboy uransiguriye urambariye ngo umukene urige cameraman ndagusabye uduhere hasi hariya kwa Starboy turaba umukene Starboy ikirato cawe kigugwa ngahe vraiment je no kuri sino amafaranga y'amarundi tugende bukebu kurakenya ikirato cyawe kigugwa ngahe rega imyambarire turayambara mugo gasanga nta mafaranga dufise birashuka karari inzara kandi ufise ivyo wambara sino cange ndamenye ndamba nk'ikirato na kugisurutaro runini anashatse kugura ikirato gifise urutaro runini kugira kize gihere gizeze oya pana kizo gihere gijeje ibi birato n'ibirato bimwe bizimvye ndazi ni buri ibihumbi 150 birashika mu bisanzwe ibintu vyo kwambara no gufungura biratandukanye sinoja muri restaurant ntambaye kaka urumva amahereni wambaye urabona amahereni wambaye ni arja umvirizaho kaka uko biri kose kwambara no gufungura biratandukanye isaha yoyo ni ngorane telefone yo ni ngorane oya telefone ntirazimbutse kandi tubarire amafaranga hariye hirya nino abakobwa baguma bidoga Starboy kuberika ko kageso barabesha ni babantu bashaka kwikizina ry'umuntu hari n'uwigeze kuvuga ngo yarampaye 3 miliyoni ari muri Arabia Saudite none uwo muntu ari muri Arabia Saudite yo gwa 3 miliyoni vraiment agakawuka yo barinde bako turabazi abatipe nkamwebwe murafise barambeshe man ico gihe umunsi umwe mbonye ikiganira ahantu umukobwa arungika voice avuga ngo Starboy ngo naramuhaye miliyoni 3 kandi akabivuga twenga man umuntu wahaye miliyoni atwenga nivyo umuntu wahaye miliyoni 3 wo bivuga utwenga uvuga washavuze je no mufata Starboy je no mwica so je nibaza yuko bivanye n'ubuzima mbayeho je ndafise umuntu ari hafi yanje nk'umukunzi wanje sivyo ninde nyimba atari banga ushobora kumutubarira nga so nibaza yuko jewe sinahora ngenda ndavuga ku ma TV ngo ndafise umukunzi ngenda ndafyandagaza ndagira je ndafise uwo nkunda ari hose ari ahantu bita Scovde ni kuvuga ni quartier bita Scovde yitwa Regine oya si mu Burundi yitwa Regine so novuga yuko aba diaspora nuwo onye ni wamara kumurira kantu tuzomureka twabanye mu bihe byinshi reka ndakubwire kaka ndakubwire kariyeri wanje mu bintu by'urukundo n'uwo muntu mani umuntu mukundana ntuzomwegereza abagenzi bawe sana kubera ko baje bagenzi bawe nibo bazokoresha ingufu kugira mushobore kuvana sometimes bakamutelefona bakamubwira fo wowe gasanga mwashavuriraniye muga abagenzi bakaca bagenda nk'abagiye kukuvugira kumbe bagiye kumubwira fo ugasanga ari abagenzi babayeho kugira abashobore guturira ugasanga umukunzi wa so je ndamukunda je umukunzi wanje kandi ndamwubaha nkuko nabanyubaha turakundanye kandi sinibaza ko hari umuntu bakanamubesha amani bakamutwara bakagomba kumutwara mu nkundo zidashoboka muri zo nkundo zidashoboka barashaka kumutwara kumbure arafisa kanoti bamutware gute nanje ndahari ni wakugize arakuha byose ikintu cyose ukeneye ni waku Starboy so sinovuga ngo mu bisanzwe je nk'umuhungu ndakoresha ingufu zanje kugira mbeho so tubanye neza antuka nkene nk'agafana ntiyokanye nkene nk'ikijumbu ntiyokinyima mu gihe yo bagifise so je tubanye neza kandi ndamukunda reka ndabivuge ndabisubiremwo ntihagire n'umuntu anyanka ko nayumvise yuko mfise umukunzi dukundana kandi nanje biramfasha wa mukobwa yari kuyumvira ko mbwira dukundane
acavuga ati Starboy ndeka ndamwobaye kubera arafise urundi rugo. Ndizera iryo jambo ni ryambere bivuze kuri ni ryambere man ni ryambere kandi ndabivugiye kuri Inyishu Media kubera ndayubaha ndetse na boss wayo n'umuntu yambaye hafi kuva kera. Ego Starboy bivugiye ngaha anya ariko hari abandi ni mushasha kwanza umuntu mu rukundo rw'iwa ni mushasha. Oya si mushasha pe. None ayo majambo tugenda turumva Starboy amahera ya ababesha aba diaspora ya papa nukuru ukazoronka message kubwira ko nari amahera nakubwiye ikingorongoro gusa ni benshi uwo muntu abivuga mani nta muntu hojya amahera byijana uko nyene. Starboy ngararezwe n'abakobwa bo hanze akanu kose bana ni Starboy ku mukobwa. Umva ndakubwire kwera urukundo umukozi wanje ampa novuga yuko ari wandeze kwera muko mu rukundo irigarama keya nyene nkumva nyene meze fresh nkumva nezerewe so abantu bari bifuje yuko twovana canke kumunkorako nibasubize hariya akubera ko biragoye yuko ukuri nyama mu ntare cene ifitiye urukundo ruri danje man ndumuhindi mu rukundo so urumva kuza ko umuntu ntwara umukunzi wanje babigoye so twabiyaze ko cyane ivy'urukundo nibaza ko twoyaga ibintu kuri ndagukunda Sherine Starboy yego uratuyagiye kucerekeranya umukunzi ariko je cyari cyatumye je ndakuzana ngaha shaka usigurira kuko je fise umuntu ari hanze yavuze yuko wewe wamuririye amafaranga ne wa wundi nyene yavuga ngo yanguriye kamera sujya anye ngo yakuguriye kamera nuwundi bisigura hariho yakuguriye kamera hariho yaguhaye izo miliyoni 3 urazijya urashira mu mufuko wiwawe hariho nuwundi rero mushasha. Papa reka ndakumvisha ikintu kimwe izina ry'Imana akaba hari Imana cencika nizosi kubera ko jebwe ubuzima ntabwo mbaye mu era cencika nizosi na papa wiwanje sinoborahira kuri papa wiwanje ko ndamwubaha cencika nizosi je nta muntu ngira nabi papa je nuko nimvuga ati fasha warafashe tuse tubaye kubera kaka nimukora ibiganiro abantu bakaryoherwa nibabone yuko ukeneye uburyo nawe mu mufuko bagugurira ifana. Je ndakora ibiganiro abantu mu kugira ndabaryohere nubwo commentaire zigaruka zimeze nabi so jewe anye mba naje ngaha anye mba naje gutorera ibibazo ku bantu urumva rero je uwo muntu yaranyituye vraiment arambara ya Jester. Oya ntubeshe ntubeshe yaranyituye message mire koresha message ni kubera umuriro tumaze iminsi mu gisagara ubw'umucika nico gituma telefone yanje yabaye desha. Ntubeshe ndazi ntawo hari ni content nazijwa zima content ubwo mura bro acha kunichekea bro. Umvugono bimeze kaka umvugono bimeze uwo muntu nimba yarabikubwiye yarakubeshe kubera ko man je ndumuntu nubahiriza umuntu niwa basimviriza nimwabona commentaire muri Inyishu Media ivuga yuko hari umuntu ari amafaranga nzoba narayamuriye n'ukuri kandi azocezana ivyerekana ko nayamuriye kandi nkazosanga atari nitwaronka commentaire nka 10 nta ni muzoronka oya nitwazironka ntushobora kuzironka cembanya bakunzi ba Inyishu Media ndazi muguma mu mwidogera Starboy ngo ajya amafaranga y'abandi ku bakobwa nuko je ndazi commentaire ziwanyu ndazibona kandi asha amenye umuntu ariko araganira nawe nkazobona izo commentaire mama yangu je nzokuronka je kuno mbayeho kaka je naho nwambuza igihumbi sinshobora kuyumvira kujya amahera umuntu kubera ko umuntu mujya amahera rega mu gihe umugize ko wescrow ukamubesha ariko tugaruke hari ikintu bavuga urukurukuru abari yo nkuru wewe nyene uramaze kuvuga yuko hari abantu bagenda baravuga kubivuga kubera narifise abafana benshi muri Arabia Saudite bare bakobwa turakundanye kubera ko ubarira amafaranga oya baye bakobwa reka ndakubwira ikintu kimwe bajya bakobwa nta mukobwa mise dukundana ari muri Arabia Saudite navuze uwo dusanzwe dukundana kujya kuntu je nakora ibiganiro tugahuza man bajya abantu respect abakobwa ba muri Arabia Saudite badufasha kugira partage bagaruka bo nyene bakagira bakakomanta bakavuga telefone yawe iraka nje namutelefone no munika wa telefone je yazimye telefone yazimye gute telefone yiwanje yazimye singuyu ntare ngaha jize yego umeje kumutelefona mukanye telefone izimye gute je cyari mu gatondo telefone amatara yacitse mu carama aca kunicekea bro aturi kaka jewe ndifuza iterambere ryawe kandi je nimba hari ikintu uzoshaka ko ndagufasha nshoboye nukuri uzumbwire je nzokigukorera ico nshoboye muga mu nzira nziza apana ku profit umuntu ngo murakundanye mu misi mike yimaze kumurira utudorare twiwe kaka nyumviriza ijambo rya nyuma novuga je nta muntu ndajya amafaranga yiwe kandi ikindi naco fise umuntu dukunda narose n'ikingoranga rarakinkubita nkamererwa neza kandi nanje bo mu rukundo ari ivyama nanje nkamuha mu rukundo ni gufashanya kubana neza antuka nta kintu kiryoshe nko kuba ufise aho uhagaze man nawe ukabumuhenda henda ubukobwa bakunzi ba Inyishu Media je ndiko ndamuraba Starboy mu maso ndabona ibyo ariko arambarira n'ububeye oya ukaba ufise abakobwa benshi uri kurahenda urazi igituma kugira abakobwa benshi urazi ico vyica swati kugira abakobwa benshi bizotuma akazi kawe utagakora neza
sivyo kugira abakobwa benshi bizotuma no kuri stat je kuri stat ndashira ko umukunzi wiwanje uramushira si ivyo kumushira ko uramushira abantu bose ucumanza ukabroka no kuri profile ukacumanza ukabroka abantu bose ntibakubona no kuri profile ndamukubitako profile yiwawe twosanga uno musi ntariko muganza mushirako urumva uzomushirako Starboy mimi sasa tulicheka sana mimi sasa sitaki brag reka nakwereke kuri tambirishe ukweli uri mukuraga Mariamu uri sishaka kuraba abo Mariamu uri mukuraga franga ama kumukuraga franga Mariamu simuwe kaka nichekea bro kaka Mariamu franga kumukuria franga misha bihe babagupigana sitaki Mariamu ntawenzi andika Mariamu raye kutora umuntu yitwa Mariamu ga muri telefone yanje andika Mariamu ga akunzi banyishimeza abani ba escrow babujumbura kaka je kuntu mbayeho nabwiye je naho mfata ukuntu nta kimwe nikakubwira je reka ndakwifuriza iterambere ryiza n'ukuri kubona naje kuri Inyishu Media mu Burundi ara TV menshi cyane kubona naje kuri Inyishu Media so Inyishu Media reka so nenda wapi ba jewe na abafana ba Inyishu Media reka ndabwire ko ndabo acha kupiga magoti kitugana acha nijipige magoti je naje barambujije bavuze ngo bafukamira Imana je na wabivuga wareka ivyo birakuraba kubera ko jewe nciye bugufi imbere y'abafana bangize ndemu ba Saudia munaona ule Jamali bakuria franga huyo hapa mbiriza jewe nciye bugufi ku bakunzi ba Inyishu Media kubona babashigikira je nabo batoshigikira nta na kimwe nciye bugufi kubera mu bashigikira abantu baniga asante sana kwa mu bashigikira je nabo mutonshigikira mukabashigikira abantu ntaco bitwaye uko biri kose ndabubaha kandi ndabubashe kubona mu bashigikira abantu ba brother ntaco bitwaye kubera ko iterambere ry'ubundi je riranjohera Imana ibahezagire sifukamye kubera ngo bafukamira ngo Imana kandi asifukamye mu vy'Imana kuko yabafukamye mu vy'Imana bandi ko ndasenga bafukamira Imana sindi ko ndasenga ufukamye kubera umufana fukamye kubera abafana banyu basi umviriza abakozi ba Inyishu Media aya ari gufukama avuga basi ndabasavye ikigongwe abademu bose naririye amafaranga bose mumbabarire vraiment je sinzosubira kujya amafaranga y'abandi niko ari kubigenza bro aba ndabubashe kubera ko nibo batumye mbaye icondi canke wicuri mana abafana n'abantu mana urazi umuntu abona ikintu akacikausha ukacubona umuntu akiraba ikintu cy'iwawe kubera ko utomuha respect jewe mukuba respect no kubafukamira Imana nabandi ko ndavuga ati data wa twese uri mu ijuru izina ryawe nirihabwa icubahiro mugabo mu gihe ntafukamira Imana wewe nofukamiye umufana nofukama ndiko ndavuga ibintu vy'idemu nkafukamira Imana yafukamiye umudemu kaka ivyo birabaho arifukamiye wa mudemu watu baritwa go ujya mudemu yitwa Regi aho uri hose wubawe ndumva umutipe uramumereye neza uramukunda sana gusa wicunge agafaranga kawe urakabanira je nta mahera ndamukeneye ko tukugara ikiganiro abakozi ba Inyishu Media je ndarangije kuganira na Starboy ngaha kuri je mfukamiye abakozi ba Inyishu Media umuntu aza kwandika muri commentaire ngo nze ndafukamira Imana nari kuba mfukamiye Imana mugihe nabandi ko ndavuga ati dawe watwese uri mu ijuru izina ryawe nirihabwa icubahiro ariko ko yanafukamye mvuga ati mwubaho abakunzi ba Inyishu Media nubashe mwebwe neme amavi wanje ndayashira hasi kubera ko nimwe mwangize uwo ariko kuvuga kujya amafaranga y'abandi atari bakunzi ba Inyishu Media mwamubonye naye kumwe na Starboy ngana ariko ndayaga nawe murabona sinagize vyandi vyo kugwana barambujije kuzanda ndagwana mu biganiro cyo gituma sinabigize bijya kubera wanshavuje nkajya twaye kuba twambaranye ndadurasumva inguvu ari kunta hariya ari kunta narayinzara riga mane kurara inzara ntibisigura ngo nuko udafise amahera ndurashobora kuba udafise amahera arabonye nuko kuboko kwa washize kuku numva gupima ibiri jana nzako nambira unakaza baba franga ni nzu uko biri kose bashigikire Inyishu Media nico no basaba kwanza naho batora biki kiganiro baje no kuri Star TV nabanyene baje je no kuri naho batoza mugabo nabonye iterambere sasa niwe nubashaka nanye ndabashaka ubashakira Inyishu Media gusa uya ndabashaka mugabo turavuga ni wanje je nakubwiye ko nkunda iterambere ry'uwundi kuruta iryo wanje so bamaze babashigikire n'ukuri ubona yuko nanye shikigo muri Star uko natwe bitwifuriza natwe niko tubikwifuriza namwe bw'iwanyu barabashira imbere kuko karonka inoti nzohoranza ndakubwira ati papa nkubita n'ibihumbi 2 nje kwigurira akabenzi je ndajya kagurube mutaza semane inkopesha nangahe ngaho ndakugurira isoda urakoze abakunzi bahishe amumvise wa muna Kenya arangurira isoda none isoda y'igihumbi gamana yanje bari menshi ubwo kera cyane no bura isoda oya isoda y'igihumbi ni make cyane amuri pita mu quartier kure kwa na demu tuka oya iyo umuntu mukunda kwanza urukundo ruratuma ucuvyibuha ukumva nyene urukundo ega je navyibushe kubera nyene umuntu nkunda
ariko kugaragaza ukunda biraryoshe man ucuba hata umuntu akwirukako azi yuko ufise umuntu je murabizi je sindi singo muvyumve gusa igihari mubandanye kunshigikira kubera muze ko mfise umukunzi ntimuce mundeka mugume munshigikira turavuga nanje ko ndi single rero wori singo yo uno mutipe ni mwiza abakunzi banyinshi mwe akuna sina kamukono agakubuzo akantu kagakubuzo niko mbafise sunabiona avize ukuboko kungana uko ntimubone yambara ivyo bintu binini binini ni kugira atunyegeze abakunzi banyinshi mwe ariko ndayaga ngana Starboy umuntu musanze mumenyereye cyane imbere ya kamera ndabakunda cyane mwandanye mukurikirana ibikorwa bya nyinshi mwe ariko aratujaniranje shako ndi demusanu ujya mutipe